وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, сийлахьволчу АллахӀ Дала беркате бойла вайн мархи бутт. Сийлахьволчу АллахӀ Дала кху мархи баттахь ялсамане яьккхинчарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала кху мархи баттахь шен дуккха а лайш жоьжахатин хьалха буьту боху, жоьжахатин хьалха битинчарах дойла вай. Кху мархи баттахь адам шина декъе декъалуш ду. Хьалхара дакъа хӀун ду хьуна аьлча, кху мархи беттан дозалла а хиъна. Кху мархи баттахь сийлахьволчу АллахӀ Дала аьлларг, элчано аьлларг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху мархи баттахь долуш долу дозаллашех хаза а хезна, царах теша а тешна, оцу йоле са а тесна, оцу ялсамане шовкъе хилларш а бу. ТӀаккха цара марханаш кхоба хаза дуьззина, юучух, молчух сецна а ца Ӏаш, шайн дерриге дегӀан меженаш Дала хьарам динчух ларйо цара, мотт ларбо цара, паьрг ларбо цара, адамна зулам дарх, куьг кховдарх шайн дегӀан меженаш ларйо-кх цара. Денахь иштта марханаш кхобу цара, буьйсанна АллахӀан Ӏибадат дарехь, ламазашкахь хуьлу уьш, АллахӀан рукуӀехь, сужудехь бу уьш. Иштта денахь, буса а Къуръан тӀе хьоьжуш, мелла а са а яккха гӀерташ, Къуръан доьшуш хуьлу уьш. وفعل الطاعات والقربات, иштта кхин долуш долу дика белхаш, АллахӀан ша гергавеш хила долуш долу Ӏибадаташ до цара. وهجر للمعاصي والمنكرات, Дела реза воцуш долчу ирчу белхашех, хьарам долуш долу белхашех, шен мархин ял эшор йолуш долу белхашех, оцу белхашех гена бовлу уьш. Боккха а бу-кх иштта хила болуш болчу бусалбачу нахана, оцу мархи баттан хьурмат лардина, оцу мархи баттахь мелха а хӀонц яккха гӀерташ, АллахӀ шайна реза ван гӀерташ, шайгара дийлина хила долуш долу къиношех дохко бийларца АллахӀна хьалха хьесталуш хила болчарна ма кхаъ бу царна. АллахӀ Дала Къуръан чохь баьккхина хила болуш болу кхаъ бу-кх иза: «من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن», ша ийман диллина а волуш, АллахӀ Дела цхьаъ винчул тӀаьхьа, дан ма-дезза Ӏибадат деш хилларг мила валахь а, стаг валахь а, зуда елахь а, «فلنحيينه حياة طيبة». Дуьнен чохь цуьнга дахар доккхуьйтур ма ду ша беркате, ирсе, хаза дахар лур ду ша цунна дуьнен чохь. «ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون». Ткъа шен гергахь цо динчул а дуккха а сов даьккхина, совгӀаташ дийр ду ша цунна, диканца бекхам бийр бу ша цунна, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. ХӀара мархи беттан хьурмат лардина хила болуш болу нах, уьш бу хьуна шайн Дала шайна аьлла хила йолуш йолу ваӀдо ларйо цара. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وإنما توفون أجوركم يوم القيامة». Баккъала а, аша дуьнен чохь къахьегча, аша дуьнен чохь хьегна хила долуш долу къинна, цуьнан бекхам, цуьнан ял ша шуна дӀалур ю шуна боху кхана догӀучу къематденахь. «فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز». Оцу денахь, оцу жоьжахатенах гена ваьккхинарг мила валахь ша. И гена воккхург хӀун ду, ай бусалба вежарий? Тахана вай деш хила долуш долу Ӏибадат ду-кх. Тахана вай АллахӀна хьалха хьесталар ду-кх. Тахана АллахӀ Деле вай гечдар дехар ду-кх. Тахана вай дика белхаш бар ду-кх. И белхаш бахьана долуш, иштта цо бахьанаш леладар бахьана долуш, оцу къематденахь, жоьжахатенах ша гена ваьккхинарг мила валахь а, цул тӀаьхьа ша ялсаманен чу а вахийтина, «فقد فاز», боху АллахӀ Дала. Ирсе ву шуна иза. Декъала хилларг ву шуна иза. АллахӀ Дала царах дойла вай. АллахӀ Дала декъала хиллачарах дойла вай. «وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور». АллахӀ Дала боху тӀаккха: хӀара дуьнен чохь долуш долу дахар-м сиха дӀадер долуш, цхьа доцца ловзар а дина кхин хӀумма ма яц хӀара, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. ХӀокхунах цхьа хӀума ма делашний, хӀокхунах коьрта Ӏалашо ма елашний, эхартан кечам белашний, жоьжахатен шаьш гена догӀур долуш долу Ӏамал-Ӏибадат делашний, шаьш жоьжахатен чу дуьгур долу белхашех ларлолашний, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу аятангахь. Ларлой шу, жоьжахатенах ша Ӏалашдийр ма ду шу. Ларлой шу, ялсаманен чу догӀуьйтур ма ду ша, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу аятангахь. Уьш бу хьуна мархи беттан хьурмат лардинарш, шайн Дала шайна йогӀур йоцуш йина хила йолуш йолу чӀагӀо ларъеш бу уьш. Къуръан чохь АллахӀ Дала боху: «فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون». Дуьнен чохь АллахӀ Дела реза ван гӀерташ хаза Ӏибадат деш къахьегна хила волчунна мила валахь а, цунна хаа дезара боху ша цуьнга кечдина хила долуш долу даккхий тамашийна, цуьнан бӀаьргаш къарзор болуш, бӀаьрг сецбохур болуш, и ша цецвоккхун волуш, ша цуьнга кечдина хила долуш долу даккхий ниӀматаш хаа дезара цунна боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цо дина хила долуш долу Ӏибадатан дуьхьа шегара бекхам беш, АллахӀ Дала и даккхий ниӀматаш кечдина ша шен лайна. Уьш бу уьш, мархий бутт хьурмат дина хила болуш болнаш лардеш бу уьш, сийлахь волчу АллахӀ Дала шайна йина хила йолуш йолу хӀара чӀагӀо лелоеш бу уьш. Дала Къуръан чохь боху: «وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة». Оцу ялсаманен чу баханчу хенахь, АллахӀ Дала ша гойтур волуш ву шен лайшна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцарах дойла вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана буса бутт буьззина хьакхеттабара, къеггина хьакхеттабара, дуьхьалахь цхьа а марха а йоцуш, новкъа хьарзам болуш къеггина хьагуш бара и бутт. Асхьабашка элира баккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Гой шуна и дӀа а бутт», – аьлла. «И бутт гой шуна», – аьлла. Асхьабаша элира баккха: «Делан Элча, ма къеггина хьагуш ма бу шайна иза», – аьлла. Кхана догӀучу къематдийнахь а иштта шайн Деле гур ма ву шуна ялсаманен чохь, элира вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, оцу ялсаманен чу бахана хила болуш болчарна ша гучуваьллачу хенахь а, церан яххьаш шен нурах къегина хир ю. АллахӀ Делан нуро къагийна хир ю церан яххьаш. Кхаьъне хилла хир ю церан яххьаш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала царах дойла-кх вай. Ма доккха ирс ду иза, оцу ялсаманен чу кхачар. Ма доккха ирс ду иза, сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла вай. Хьалхара дакъа оцу мархий баттаца, оцу мархий беттан хьурмат дина хила болуш болчеран хьал хӀара ду-кх. ХӀара кхаънаш бу-кх царна. ХӀара дика белхаш бу. Дуьнен чохь дика боху бу царна. Кхана догӀучу къематдийнахь дика боху бу цаьрга хьоьжуш. Амма шолгӀа дакъа хӀун ду те аьлча, хӀокху мархий беттан хьакъаш лар ца дина хила болуш болнаш, уьш шолгӀа декъа юкъа богӀуш бу хьуна. Кху мархий беттан хьурмат ца лардина цара, АллахӀан гергахь беза бара хӀара мархий бутт. АллахӀ Дала базбина баийтина бара хӀара, хӀокхуьнан лерам белаш, хӀокхуьнан сий делаш аьллера. АллахӀ Дала шен мулкехь цхьа а хӀума оьшуш доццушехь, АллахӀ Дела вай цхьана хӀуманна хьашт воццушехь, оцу мархий баттахь вай дина Ӏибадатанна дуккха шерашкахь сов догӀуш, вайн Ӏибадаташ гуттар сов дахара цо. Вай хьашт ма-деллинехь, вай даккхий къинош гечдора цо, тоба дора, тоба къобалдора цо вайгара. ХӀетте а оцу мархий баттан хьурмат дайина, шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа а баьзна, иблисах шайн имам вина, дӀалелаш хила болуш болнаш шолгӀа декъе юкъа бахана уьш, Делан хьакъ ца лардина цара. Шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа беза уьш, иштта дегӀан лаамаш бара уьш, аьлла, кхоллуш ерг хьо кхаьллина ма-ваьллинехь, и кийра ма-яхханехь дӀадолуш дегӀан лаам бара иза. Кхидерг дара иза, и дин ма-ваьллинехь дӀадолуш, ал-Ӏадила, сихонца дӀадолуш хила долуш долу, ал-мухьаррама, ша хьарам хила долуш долу дегӀан лаам бара иза. Дуьнен чохь долуш долу АллахӀ Дала хьарам дина хила долуш долу зина хуьлийла иза, къаркъа хуьлийла иза, юуш йолу хила хӀуъа хуьлийла иза, аьлла хьо и дин ма-ваьллинехь дӀайолуш ю иза. Кхин тӀехьа яц цуьнан. Амма дакъаза оцунна тӀаьхье хир ю АллахӀан гергахь. И хаа деза, цундела дуьнен чохь долуш долу, доцца хила долуш долу шен дегӀан лаамашна тӀаьхьа а баьзна, فباع دينه وآخرته, шен дин доьхки цо. Шен эхарт доьхки цо. بعرض من الدنيا. Дуьнен чохь йолуш йолу цхьа кӀеззиг долуш долчу хӀуманах. Дуьнен чохь долуш долу цхьа кӀеззиг пайда боцу хила долуш долу хӀуманах шен дин, шен эхарт доьхки цо. فهؤلاء سيفاجؤون يوم القيامة. Иштта хила болуш болнаш, АллахӀ Дала царах лардойла вай. Иштта хила болуш болнаш кхана догӀучу къематдийнахь цӀеххьана цецбевр ма бу хьуна уьш. Шаьш дӀакхелхинчу хенахь цецбевр ма бу хьуна уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: لا تفتح لهم أبواب السماء. Стигалан неӀарш хьайуллур ма яц царна. Вай дийцира цхьана хутбанашкахь, и стаг веллачу хенахь, и са малайкаш хьаладуьгу аьлла. И са малайкаш хьаладуьгучу хенахь, неӀарш хьа а йиллина, АллахӀан герга хьаладуьгуш ду и синош. Амма дакъаза ваьлча неӀ хьайуллур йолуш яц. Юханехьа оцу малайкаша неӀ хьа ца йиллича, и дакъаза даьллийча хиъча, юханехьа, юьхьанехьа, кхоьссина лаьттах тухур долуш ду иза. Цундела АллахӀ Дала боху, царна неӀ хьайуллур яц, стигалан неӀ хьайуллур яц царна. ولا يدخلون الجنة, ялсаманен чу гӀур ма бац хьуна уьш, حتى يلج الجمل في سم الخياط, мерах Ӏуьрга Эмкал дехьа яллалца, уьш ялсаманен чу гӀур ма бац хьуна цкъа, и баа ма дац цкъа а. «وكذلك نجزي المجرمين». Къа дина хила болуш болчарна. Къа дина хила болуш болчарна иштта бекхам бийр бу ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش». Царна жоьжахатенах, дуьнен чохь дӀавуьжучу хенахь кӀел гоь тосу ахьа, тӀехула юьргӀа тосу ахьа. Эцу кеппара кӀелахь, тӀехула массо а агӀора жоьжахатин Ӏазабо лаьцнар бу уьш. «وكذلك نجزي الظالمين», иштта зуламхой. Ӏеса леларций зуламаш дина хила болуш болчарна иштта бекхам бийр бу боху ша сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу юкъа белгӀу-кх тахана кӀеззиг хила долуш долу шен дегӀан лаам кхочушбина хила болуш болнаш. ХӀо мархи беттан хьурмат лар ца динарш, АллахӀо даздина хила долуш долу белхаш, АллахӀна гергахь деза хила долуш долу белхаш, цуьнан хьурмат лар ца дина хила болуш болнаш, хӀо юкъа белгӀуш бу-кх. ХӀокхеран тӀаьхье ю хьуна жоьжахати. ТӀаьххьара жоьжахатен чу гӀур ма бу хьуна уьш. Сийсаз хилла, сийсаз бина жоьжахатен чу гӀур бу уьш. «إن الذين يستكبرون عن عبادتي», шена Ӏибадат дан тӀе ца боьлуш, шена Ӏибадат дан ца лаьаш, шена Ӏибадат дан ца бевзаш, куралла еш хила болуш болнаш. «يدخلون، سيدخلون جهنم داخرين». Сийсаз хилла жоьжахатен чу гӀур ма бу уьш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела тахана хаттар до вай: «هل نحن من الفريق الذي عرف الله وعرف حق الله عليه؟» Вай дуй те АллахӀ Делан хьакъаш довза а девзина, АллахӀ Делан хьакъаш лардечарах дуй те вай? «فصبر وصابر واحتسب واستقام». Цул тӀаьхьа собаре хилла. Шен гонахьа болчаьрга собаре хила бохуш, Делера йолий сатуьйсуш, Делан дин тӀехь нисделлачарах вай дуй те? «ورعب وفزع وأهوال وفقر», массо а кхерам, массо а баланаш, шена массо а халонаш йоллушехь, эттӀе а Делан дозанаш лардинчарах дуй те вай? ХӀокхарах вай далахь, Делан хьакъаш вай лардеш далахь, АллахӀ Дала даздина хила долуш долу белхаш, церан хьурматаш вай лардеш далахь, къаьсттина кху мархи беттан хьурмат вай лардеш далахь, вайна хаа бу шуна хӀокху Делан элчан къамелца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, кхана догӀучу къематдийнахь ша ялсаманен чу охӀланах верг хьавалор ву хьуна, дуьнен чохь уггар хало лайнарг, дуьнен чохь уггар къелла лайнарг, уггар йоккха къизалла лайна хила волуш волниг схьа а валийна, цкъа ялсаманен чу а ваьккхина, юха ара а ваьккхина, цуьнга эр ду хьуна: «ХӀай Адам доьзал», – аьлла. «Цкъа хало яйна вуй хьо? Цкъа къизалла яйна вуй хьо?» – аьлла, оцу ялсаманен цкъа чу а ваьккхина, сиха ара а ваьккхина, и хаттар дечу хенахь, эццул, оцу ялсаманен чохь долуш долу хӀума гина, ша дуьнен чохь лайна хила йолу, ша ерриге къизаллаш, халонаш ша дерриге дицлур ма ду цуьнан. Цо эр ма ду хьуна: «Ай сийлахь волу АллахӀ Дела, цкъа хало гина ма вац ша, цкъа къизалла гина ма вац ша», – аьлла. Оццул чӀогӀа, тӀаккха оцу ялсаманен чохь долуш долу хьал цкъа бӀаьрга гина аьлла, ша дерриге дицлур ду боху цуьнан, сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла вай. Иштта хаа бу-кх хӀокху мархи беттан хьурмат лардечун. ШолгӀачарах ма хилалаш, бусалба вежарий, АллахӀа Ӏалашдало шолгӀачу декъах хиларх. Муьлш бу уьш аьлча, уьш бу хьуна: «تمتعوا في حياتهم الدنيا», шаьш дуьнен чохь йоккхуш хила йолуш цхьа кӀеззиг хан, оцу чохь шайн дегӀан лаамаш кхочушбира цара, шайн гайнаш юьзира цара, шайна лаьарг дира цара, йиира цара, мелира цара, Делан дозанаш хедийра цара, хьарам долуш долу шайн дегӀан меженаш лар ца йира цара. Делан дозанаш царна чекх ца бевлира уьш. Дала шайна хьарам динарг хьарам ца дира цара. Дала шайна хьанал динарг хьанал ца дира цара. «بل أقبلوا على ملذات دنياهم مخلئة». И ша дерриге Ӏадда а дитина, и ша дерриге дицдина, и ша дерриге букъ тӀехьа а тесна, шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа безара уьш. «وكانوا يضحكون من الذين آمنوا وأقبلوا على طاعة الله». АллахӀана муьтӀахь болчарна, АллахӀана Ӏибадат деш болчарна баша а ца бешаш, шайн ма товлийлира уьш, шайн дегӀан лаамаш царна дӀабахара уьш. «هؤلاء», иштта хила болуш болу нах, цара ойла ца йина те элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна белла хила болуш болу кхерам? Царна ца хезна те элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна бина хила болуш болу кхерам? Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чохь уггар дика хьайба хила волуш волниг, дуьнен чохь уггар мерза диъна хила волуш волниг, уггар мерза Ӏийна хила волуш волниг, уггар чӀогӀаниг хьавалор ву, уггар дика Ӏийнарг хьа а валийна, жоьжахатин охӀланах верг хьа а валийна, и жоьжахатин цкъа чу а ваьккхина, сиха ара а ваьккхина, цуьнга эр ду-кх: «Цкъа дика дайна вуй хьо, цкъа дика хьегна вуй хьо», – аьлла. Оцу жоьжахатин чохь долуш долу хьал, цкъа бӀаьрг тоьхна гина хила долуш долу и хьал, ша дуьнен чохь хьегна хила долуш, ша дерриге диканаш, ша дерриге ловзарш, синкъерамаш, ша дерриге хӀума дицделла мохь хьокхур ву, боху цо: «لا والله يا رب, ай сан Дела, хьан вазаллора, хьан цхьаллора цхьа дика дайна ма вац ша, дика хьегна ма вац ша», – аьлла. Оццул чӀогӀа ша дуьнен чохь хьегна хила долуш долу ниӀматаш, тӀаккха дуьнен чохь ша хьегна хила долуш долу диканаш, ша диъна хила долуш долу, ша мел хила долуш долниг, ша диъна долу массо а дӀакхехьа хила долуш долу ловзар, синкъерамаш, мел болу базар йицлур ю цуьнан, эццу жоьжахатин цӀа бӀаьрг гайтинера аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу жоьжахатинах Ӏалаш дойла вай. يا من عرفتم حق هذا الشهر. ХӀай бусалба вежарий, хӀокху мархи беттан хьурмат девзанаш, кху мархи беттан хьурмат лардеш хила болуш болнаш. Кхаъ бу шуна АллахӀ Дела шуна реза хиларций. Кхаъ бу шуна шу АллахӀ Дала шуьгара тобанаш къобалдарций. Кхаъ бу шуна АллахӀ Дела шуна реза хиларций. Къахьегалашний кху мархи баттахь, дийнахь къахьегалашний. Меттаций а, бӀаьргаций а, лергаций а шайн дерриге дегӀаца царний марханаш кхабалашний. Буьйсанна АллахӀан хьалха дӀахӀиттий, ламазаш делашний, Къуръан дешалашний, ай бусалба вежарий, бакъдолуш беркате бутт бу шуна АллахӀ Дала вайна бина дика боху бу шуна хӀара мархи бутт. АллахӀ Дала вайх бина къинхетам бу шуна хӀара. АллахӀ Дала дуккха а шен лайш жоьжахатин хьалха буьтуш беза бутт бу шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара мархи бутт кхаба ма-безза кхаба а, кхунна хьурмат дан АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. АллахӀ Дала тоба къобалдойла вай. АллахӀ Дала тобанаш къобалдойла вай. Ша гечдинчарах дойла вай. Жоьжахатин хьалха дитинчарах дойла вай. АллахӀ Дала ялсаман охӀланах дойла вай. Ай бусалба вежарий, кӀеззиг хан ю шуна. ДӀа цхьа зама ер ю шуна, хӀо маьждиг чохь кхин нах хир бу шуна. Вай тахана латта тӀехула делахь, вай латта кийрахь хир ду шуна. Аса латта кийрахь цхьа нанаш дуур ду шуна, вай догӀмаш кхин мах бац шуна, эхартан кечам белашний, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла-кх вайх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ша цхьаъ винчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элча везначарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.